Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir membaca qasidah burdah yang dikarang oleh Al-Imam Al-Busiri. Mudah-mudahan kita mendapatkan barokahnya dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad SAW. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi sebab kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Banyak nama dari qasidah burdah, bukan hanya al-burdah, tapi sebagian a'immah memberikan nama terhadap qasidah ini. Ada sebagian ulama menamai qasidah ini dengan al-kawakibud durriyah fi madhi khairil bariyah. Ada yang menambahi qasidah burdah ini dengan nama tambahan yaitu Burdatul Madih. Semuanya karena kehebatan qasidah burdah. Burdah ini bukan nama dari Sohibul Burdah, bukan nama dari pengarangnya. Waktu pengarang burdah ini Al-Imam Al-Busiri mengarang burdah, beliau belum menamakan burdah. Jadi begini bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan maos burdah tapi kita ngertos sejarahnya burdah. Kenapa dinamakan apa? Burdah. Jadi dulu Al-Imam Al-Busiri rahimahullahu ta'ala rahmatal abrar, beliau itu kena sakit stroke lumpuh. Kemudian beliau tidur, di dalam tidur niku ngimpi, Pak. Di dalam tidur napa? Ngimpi. Ngimpi Kanjeng Nabi. Sawise beliau melantunkan qasidah-qasidah niki. Setelah beliau mengarang ini, ngimpi Rasulullah SAW datang mengusap jasad Sahibul Burdah, Imam Al-Busiri. Jadi diusap dari mulai ujung kepala sampai ujung kaki. Itu diusap sama Rasulullah SAW. Setelah diusap, bangun, mendapati dirinya sudah sembuh dari stroke-nya. Mendapati dirinya sudah sembuh dari stroke. Setelah itu baru qasidah ini ditulis. Burdah ini ditulis. Diawali dengan amin tadzakuri jiranin bidhi salami. Ini jenengan nari maca burdah wau, ibu-ibu. Menawi ngertos maknane, dudu ngertos terjemahe, ngertos maknane. Makna kali terjemah niku benten. Menawi ngertos maknane jenengan nangis. Jenengan maca niku bisa karo nangis. Tapi saking orang ngerti maknane. Jadi ini guru kayak gitu. Sing penting musiknya enak. Nggih, ibu-ibu. Tapi mudah-mudahan angsal berkah. Setelah itu qasidah itu sampai ke telinga menteri.
namanya Bahauddin. Akhirnya ditulis oleh menteri niku ditulis. Ya, mulai ditulis niku, kali menteri niku ditulis. Menulis dalam keadaan wudhu. Dan beliau berjanji setelah menulis itu beliau akan membaca dalam keadaan lepas sendal. Beliau dan keluarganya mengharap keberkahan dari pujian-pujian kepada Rasulullah SAW. Setelah itu beliau melihat ada keberkahan besar dalam keluarganya, si menteri niki Bahauddin. Sudah, setelah lama manuskripnya itu disimpan sama Bahauddin di satu kotak, ya, dikasih pengawet supaya tidak dirayap sama menterinya ini, karena orang kaya beliau. Ada seorang imam di zaman itu namanya Sa'duddin. Beliau sakit mata. Fakada an ya'ma. Sampai matanya mboten saged ningali. Sakit mata sampai matanya mboten saged napa? Ningali. Bukan hanya rabun, tapi mboten saged ningali. Di malam hari mimpi beliau. Ini Sa'duddin ini ngimpi. Ngimpi wonten tiang bersuara nang telingane, tapi tiangnya mboten enten. Napa suara niku? Ya Sa'duddin, hei Sa'duddin, apa matamu kepengin waras? Jare sinten suara niki dalam mimpi niki. Sa'duddin, kon duwe lara mata kepengin waras napa mboten? Jare Sa'duddin kepengin, siapa sing meriang ora kepengin waras? Kalau kamu kepingin sembuh, sana kamu datang ke Bahauddin, menteri. Minta kepada dia burdah. Burdah niku niki Pak. Niki artosé burdah. Napa? Sorban. Jadi burdah niku saged diartosaken sorban, saged dimaknani selimut, saged dimaknani jubah. Jubah, ngerti jubah nggih? Ya. Pakaian sing lakakan singe niku namanya jubah. Sanes gamis sanes. Niku namanya burdah. Dalam mimpinya, sana kamu datang ke Bahauddin, minta sama Bahauddin, Bahauddin itu pegang burdah. Kamu minta itu burdahnya, kamu minta sorbannya, usapkan di matamu, nanti matamu akan sembuh. Biidznillah, dengan izin Allah. Datang Pak, Sa'duddin ini datang sama keluarganya ke menteri. Bilang sama menterinya, ya, Pak Menteri, Pak Bahauddin, apa jenengan gadah burdah? Saya itu dalam mimpi ketemu seseorang, kemudian dia bicara, saya tidak tahu orangnya siapa. Kemudian saya diperintahkan untuk jenengan, untuk datang ke jenengan kalau kepingin sembuh. Katanya dengan pegang burdah. Kata Bahauddin, laisa li syai'un yuqalu lahu burdah. Saya tidak punya barang yang namanya burdah. Illa anni indi, saya hanya punya lembaran-lembaran yang dikarang oleh Al-Busiri, yaitu qasidah-qasidah yang ada kandungan sirah nabawiyah, ada kandungan pujian kepada Rasulullah, ada doanya, ada pujiannya, ya, dan macam-macam. Dalam burdah itu ada asyratu fusul, 10 fasal. Saya hanya punya ini. Kata Sa'duddin, ya sudah, kalau jenengan punya itu, coba saya pinjam. Dipinjam. Diletakkan di matanya itu, bagian dari lembaran burdah itu diambil. Sama Sa'duddin ini ditempelkan di matanya. Ya. Maka berangsur, mulai perjalanan wangsul itu berangsur, rasa sakitnya itu mulai sembuh.
sampai berangsur saged melek malih, Pak. Saged ningali malih. Jadi ini persis sama ceritanya Ya'qub ibni Ishaq ibni Ibrahim al-Khalil. Seperti Ya'qub punya anak namanya Yusuf. Beliau mengalami kebutaan karena firaq, karena perpisahan dengan anaknya yang paling dicintai, yaitu Yusuf. Kemudian Yusuf itu dapat warisan, Pak. Warisannya namanya burdah. Warisannya namanya apa? Burdah, jubah yang dulu dipakai sama kakeknya Ishaq ibni Ibrahim al-Khalil. Burdah itu dipakai oleh beberapa nabi karena berkah akeh. Kuwi tembe nabi saliyane Kanjeng Nabi. Akhirnya burdah itu dikirim oleh Yusuf melalui ikhwanu Yusuf, saudara-saudaranya Yusuf. Diletakkan di matanya Ya'qub, fasyafa biidznillah. Maka mata sing boten saged ningali sembuh, saged ningali malih. Berkat burdahe Yusuf. Jadi berkah niku wonten, bukan boten enten. Ya, berkah niku napa? Wonten. Kula kata kitab namine At-Tabarruk bi atharin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tabarrukus sahabah bi atharin Nabi. Jadi kathah sahabat sing jukut berkah saking bekas-bekas Kanjeng Nabi. Ana sing jukut rambute, ana sing jukut napa? Getihe, ana sing jukut macam-macam. Jadi tabarruk niku angsal. Ya, tabarruk niku angsal. Cuma aja kebablas. Makanya Shahibul Burdah itu di akhir-akhir bait beliau mengatakan famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi. Sehebat-hebatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jenengan angsal nyebut berkah saking Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi sanes Gusti Allah. Wa mablaghul ilmi fihi annahu basyarun. Sehebat-hebatnya Kanjeng Nabi, tetap Kanjeng Nabi niku manusia. Wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, tapi tidak seperti manusia biasa. Tapi tidak boleh dituhankan. Ambil berkah angsal, tapi menuhankan boten angsal. Jangan seperti orang-orang Bani Israel yang menuhankan nabinya. Jangan seperti orang-orang Yahudi yang menuhankan nabinya. Umat Rasulullah tidak seperti itu. Shallu ala nabi. Bu, jangan coba ningali burdah nadhom pertama. Coba saya minta burdahnya satu. Jangan tak kajari yang tidak ngerti maknanya. Itu di burdah bagian pertama itu ada amin tadakuri jironin bidi salami mazaj tadam anjara min muklatin bidame. Ya sampai nari ngerti maknanya nangis, Pak. Sampean pernah seneng karo wong apa ora? Seneng pernah pacaran? Atau orang pacaran tapi seneng mengagumi seseorang? Jadi nggak bisa terbayang mukanya itu, waduh, wis kepingin ketemu. Pernah nggih? Pernah nom kabeh. Ya, kula yakin pada dua mantan kene. Bagaimana ketika seseorang mencintai, jenengan angsal surat saking pacare, saking wong sing dicintai, angsal surat gemian kan surat ya Bu ya, sanes WA, sanes SMS, tapi surat. Jadi hari angsal surat, jenengan maca surat, ora kaya maca, tapi kaya ngrungokna seolah-olah wong wadon gue niku ngomong. Saking nopone niku, saking memaknaine niku, meresapi. Jenengan angsal surat saking lanang sing jenengan seneng, mesti jenengan macane niku seolah-olah wong lanang kuwi ngomong mari jenengan. Lagi krungu suarane padahal kur tulisan tok. Tapi kula yakin sampean maca Quran ora pernah kaya kowe. Nggih, padahal niku kalamullah. Ini Bu, amin tadzakuri jironin bidi salami. Ini istifham. Orang yang menangis sampai menangis darah. Ini Imam Busiri. Mazaj tadam anjaro min muklatin bidami.
engkau campur air matamu dengan darah. Ngalir dari kelopak matamu yang bercampur dengan darah. Ini artinya, kenapa? Amin tadzakuri jiranin bidhi salami. Apakah kamu teringat dengan seseorang yang ada di Dhi Salam? Dhi Salam itu qaryatun baina Makkah wal Madinah. Desa antara Mekah kali Madinah niku desa arane Dhi Salam. Apa kamu teringat dengan tetanggamu yang ada di sana? Ini ngejak ngomong siapa? Ini lagi ngajak bicara siapa? Jenengan nari santri pasti pernah belajar namanya ilmu balaghah. Ilmu apa? Balaghah. Ya, nari santri mesti ngerti walaupun ora paham tapi ngerti. Ngerti ana ilmu kue. Ilmu balaghah niku wonten 3. Al-ma'ani wal badi', al-bayan wal badi'. Wonten 3. Ini dalam ilmu badi' itu ada istilah tajrid. Ngerti tajrid? Orang yang lagi cinta itu imajinasinya tinggi. Sampean Bu, asalnya orang bisa nggawe kata-kata, tapi rili seneng maring wong nggawe kata-kata bisa apik. Rili seneng maring wong nggawe status bisa indah. Mbok kowe status WA, mbok kowe status Facebook. Lagi seneng sama orang pasti bikin kata-katanya bagus. Karena imajinasinya jalan, uteknya jalan. Orang kalau lagi benci sama orang, mesti bikin kata-kata terjelek bisa dia untuk orang itu. Makanya kata Imam Syafi'i apa? Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna ainas sukhti tubdil masawiyah. Wong ariwi seneng maring wong, laka alane, apik kabeh. Sampeyan ari seneng maring wong apik kabeh, hata ngentut ngomongnya sedep. Karena lagi seneng. Ya, kayak pengantin anyar. Wadone ngentut ora apa-apa. Ora bakal digayami, jajal pengantin lawas. Nah niku. Pokoke wong arek lagi seneng kados niku. Kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Sebagaimana mata kalau sudah dibalut dengan benci, mestilah kapike. Sekalipun jenengan maca Quran, Pak. Tetap salah, walaupun maca Quran. Jenengan lagi ibadah tetap salah. Tapi lagi seneng, maksiat dibela. Lagi seneng. Niku wajar. Hal wajar sudah biasa. Makanya sampean iki aja heran ariana wong ora seneng maring sampean kok senenge menghasut, membicarakan jelek, menebar kebencian. Hal biasa, arane wong lagi ora seneng. Tapi hari lagi seneng, sing lakat di anak-anak kena. Padahal wong niku mboten gadah sifat niku, tapi di anak-anakaken sifatnya. Niku wong hari lagi seneng. Paham Ibu nggih? Bu? Nggih. Ini kalau dalam ilmu balaghah ada namanya tajrid. Tajrid itu karena imajinasi yang terlalu tinggi, itu akhirnya dia jarroda nafsahu. Jadi kayak jenengan ki ngejak ngomong jasa jenengan ki seolah-olah ngarepin jenengan ki ambek, kemudian dijak ngomong dari jenengan. Jadi ngejak ngomong awake dewek seolah-olah nang ngarepe. Terus ditakoni, kon bisa nangis kena ngapa? Kayak kowe. Ini amin tadzakuri jiranin bidhi salami mazad stadam anjara min muklatin bidami. Kamu mengalirkan air mata yang bercampur dengan darah. Kenapa? Hei Bu Siri, kenapa? Amin tadzakuri jiranin bidhi salam. Apakah kamu teringat dengan tetanggamu yang ada di Dhi Salam? Am habbatir rih min tilqa'i kadhimatin. Atau karena berhembusnya angin dari arah Kadhimah. Kadhimah juga desa bigurbin minal Madinah. Desa yang jaraknya itu dekat dari Madinah. Bu, jenengan pernah krungu ceritane Laila wa Majnun? Majnun Laila. Majnun itu artosnya gendeng. Majnun itu artosnya apa? Gendeng. Tapi itu gendeng-gendeng kayak wong edan sineng dalan kayak itu.
gendenge niku karena seneng karo wong wadon tapi ora direstui dening wong tuane. Sampai dheweke kedanan wadon. Wadone arane Laila. Niku saking gendenge dijak daning tiang sepahe dateng napa haji nang Ka'bah supaya Majnun iki ndonga maring Gusti Allah supaya cintane Laila niki dilangaken. Tapi karena wong lagi seneng malah doanya diwalik daning Majnun. Allahumma zid hubba Laila. Ya Allah, tambahkan cintanya Laila di hati saya. Jadi doanya kongkon donga daning wong tuane ndak cintane Laila dilangaken supaya ora edan maning. Dia malah njaluk ditambah cintane Laila. Sepulang dari Mekah tambah gendeng Majnun ini. Saking gendengnya sampai melantunkan syair apa? Marartu ala diyari diyara Laila. Saya itu berjalan melewati perkampungan yang di situ ada rumah Laila. Jadi Majnun iki mlebu maring kampung sing kampung ku ana omahe Laila. Uqabbilu dzal jidar. Saya cium tembok rumahnya Laila. Tembok dicium, Bu. Kowe wong lagi gendeng, lagi seneng kowe wong. Sampai ana ya seneng maring wong, deleng omahe tok wis seneng, Bu. Leres mboten, Bu? Iya. Uqabbilu dzal jidar wa dzal jidar. Saya cium rumahnya Laila. Wa ma hubbud diyar. Saya bukan cinta sama rumahnya Laila. Saya bukan cinta sama temboknya rumahnya Laila. Walakin hubbu man sakanat diyar. Tapi saya cinta dengan orang yang tinggal di dalam rumah itu, yang di balik tembok itu siapa? Laila. Makanya saya cium rumahnya. Karena di balik tembok itu ada siapa? Ada Laila. Kowe wong are lagi seneng. Imam Busiri lagi seneng maring Kanjeng Nabi. Kerasa anak angin sing berhembus dari Madinah. Amhabbatir rih min tilqa'i kadhimatin. Nangismu itu apakah karena ada angin yang berhembus dari Madinah sehingga engkau menangis, engkau teringat dengan orang yang ada di sana. Anginnya tok ke langsung kelingan. Kowe wong are lagi seneng. Kebetulan sing disenengi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Nabi. Bahkan wa aumadul barqu fi dzalma'i min idhami. Weru trilap tok, trilap, ngerti trilap? Kilat sing nyamber ki lho, weruh nggih. Iya. Petir kae. Weruh petir saking arah kadhimah. Niki Imam Busiri langsung kelingane maring Kanjeng Nabi. Sampean kepengin ngimpi Kanjeng Nabi napa mboten, Bu? Bu? Pengen ngimpi Kanjeng Nabi sallu ala Nabi. Kiari ari maos-maos kayak kiai solawat niku diresapi. Kudu duwe rasa. Aja kur ngomong cinta-cinta tok. Aku cinta maring Kanjeng Nabi, cinta maring Kanjeng Nabi. Itu lisan. Di hati itu harus ada rasa. Jenengan pernah napa mboten badhe tilem niku mikir. Merenung kaya jenengan apa namanya, merenung tentang orang yang jenengan pernah ketemu ayune por, terus dipikir panturu, ya Allah kayak wong ayune por, raine mulus por, wajahnya putih, kulitnya putih, kan kayak gue wong kan. Pernah napa mboten jenengan badhe tilem terus mikir kira-kira Kanjeng Nabi niku wajahnya kados pripun, indahnya kados pripun, mambune kados pripun. Pernah napa mboten? Kepengin ngimpi Kanjeng Nabi kudu duwe rasa sing kaya kowe. Engko bisa ngimpi Kanjeng Nabi. Sekalipun jenengan salatnya 5 waktu tok. Tapi hari maca burdah diresapi kados niki. Ngerti maknane. Insyaallah cepet ngimpi Kanjeng Nabi. Tapi hari ngomong cinta tok percuma. Sampai mati orang bakal ngimpi Kanjeng Nabi. Jadi cinta itu butuh perasa dan butuh pembuktian. Pembuktiannya apa? Jalankan syariat ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Ya aslinya temane aku ke bengi iki dudu kiye, Bu.
Aslinya wis tak siapen nasi ngomah. Iya. Tapi kulo niki wis lawas ora maca burdah. Jadi begitu ningali burdah mau langsung berubah temanya. Mbuh menang apa? Bu, apa kata Al-Imam Al-Busiri? Fama li ainaika in qulta fahamata wa ma li qalbika in qulta stafiq yahimi. Wong hari lagi seneng niku sampai menyucurkan air mata, nangis kayak Imam Busiri, saking kangennya, saking rindune, tapi ora kelakon ketemu. Ya. Niku hari matane dikongkon aja nangis, kon aja nangis. Ini tambah milih banyu matane. Kon aja sedih, tambah milih banyu matane. Fama li ainaika in qultak fufahamata. Ada apa dengan matamu, Busiri? Kenapa setiap kamu mengatakan berhenti aja nangis maning kon, hamata tambah nangis. Jadi cinta itu tidak bisa dibohongi. Ada athar zahir, ada pengaruh yang kelihatan dari cinta itu. Ya. Ini diantaranya apa? Diantaranya nangis. Wa ma liqalbika in qulta stafiq yahime. Ada apa dengan hatimu, Busiri? Kenapa setiap kamu bilang cukup, hatimu jangan bergejolak lagi, malah tambah bergejolak, tambah kangen nih maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi nabi. Ini Imam Busiri ini lagi namanya tajrid, ngejat ngomong awake dewe. Apik apa ora maknane burdah niki? Apik, makanya kula sanjang wae. Seandainya tiang niku ngerti ke sing diwaca mau, itu bisa nangis kabeh sama majelis. Tapi sayang mboten ngerti maknane. Tapi alhamdulillah pada gelem hadir, mudah-mudahan angsal berkah. Nggih. Kula tutup. Saya mau bicara sesuatu yang saya akan bicarakan, tapi tak singkat niki. Ibu-ibu, saniki zaman kata fitnah gitu nggih. Laras mboten Bu. Fitnah munculnya dari dua orang. Dari ulamanya dan dari orang bodohnya. Makanya sebagian ulama mengatakan fasadun kabirun alimun mutahattik. Akan ada kerusakan besar di permukaan bumi yang disebabkan oleh orang alim, oleh ustadz, oleh kiai. Kiai dan ustadz yang bagaimana? Alimun mutahattik. Kiai, ustadz, orang alim mutahatik yang sombong, tidak mau ngajar, tidak mau menyampaikan ilmu, tidak mau mengamalkan ilmunya, ngerasa paling alim. Ini namanya alim mutahatik, seolah-olah dia yang paling hebat, dia yang paling alim. Ini kerusakan besar munculnya dari orang-orang seperti ini. Sampai ngerti iblis, Bu? Iblis niku sajadallah thamanina alfasanah. Iblis niku pernah nyembah maring Gusti Allah sujud 80.000 tahun. 80.000 tahun, Bu, sujud iblis maring Gusti Allah. Kurang suwe napa? Kalah kabeh sampean. Sampai dalam satu riwayat, fala yaqa maudhi'a shibrin illa fihi sujudu iblis. Lakana tempat nang bumi kiye kecuali iblis pernah sujud nang kono. Wes saking hebatnya iblis ibadahnya. Sampai irtago ila darajatil malaikah. Sampai diangkat dening Gusti Allah setara dengan malaikat di dalam surga dening Gusti Allah. Iblis pernah nang surga. Ditokna dening Gusti Allah karena napa?
Ketika Gusti Allah takon maring iblis, ya iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sing gawe kono ora gelem sujud maring Adam sing tak ciptakna aku apa iblis? Jare Gusti Allah, qala ana khairun minhu. Saya lebih baik dari Adam Gusti Allah. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan Adam dari tanah, aku dari api. Api itu lebih mulia dari tanah. Menurut iblis. Sekaliku ditokakan saking surga. Iblis wis pernah mlebu surga, sampean wis pernah mlebu surga dereng. Terus sombong, wong alim mentang-mentang punya ilmu, seki alim bengi ngesuk goblok bisa. Tabrak becak, kena ndase kebentur, ngesuk goblok langsung. Sakit napa mboten? Dadi wong alim aja ngerasa paling alim, biasa mawon. Aja gila hormat. Aja gila hormat. Ini orang-orang alim yang mutahatik, kerusakan besar dari situ. Atau orang-orang alim, kiai, ustadz yang bertarif. Ngerti bertarif? Imanuhum fi amplopihim. Imannya ada di amplopnya. Oh tipis. Al-afu. Coret kalendernya. Apa namanya? Ya. Apalagi tidak ada. Kerusakan besar. Tapi ada yang paling besar. Lebih besar dari ini. Kenapa? Jahilun mutanasik. Wong bodoh sing ahli ibadah. Niki lebih mengerikan. Wong bodoh ahli ibadah. Kanjeng Nabi dawuh. Hadza zaman, zamane aku jare Kanjeng Nabi, kasratul ibadah khairun min kasratil ilm. Luwih akeh ibadah langkung sae daripada luwih akeh ngaji. Zamane Kanjeng Nabi, zamane sahabat, zamane tabi'in. Luwih akeh ibadah langkung sae, luwih apik daripada luwih akeh ngaji. Kenapa? Wong alim wis akeh nemen. Zamane mujtahidin, ribuan mujtahid di zamannya Al-Imam Abu Hanifah. Ribuan mujtahid di zamannya Al-Imam Malik bin Anas. Imam Maliki. Wong alim, akeh wong alim, luwih akeh ibadah luwih apik daripada luwih akeh ngaji. Fasayati 'alan nasi zamanun kathratul ilmi khairun min kathratil ibadah. Nanti akan datang satu masa luwih akeh ngaji luwih apik daripada luwih akeh ibadah. Sampean pan ibadah monggo sing akeh. Tapi u'budullah ibadatan la tadurru bil ilm, katanya Al-Imam Hasan Al-Basri. Dengan nyembah maring Gusti Allah, silahkan. Wirid silahkan. Zikir silahkan. Ibadatan la tadurru bil ilm. Tapi hari anak pengajian tinggal wirid. Tinggal salate. Kalau bukan salat wajib. Sampean mlebu masjid sunnah tahiyatul masjid apa mboten? Sunnah tahiyatul masjid apa mboten, Bu? Tapi hari ini masjid anak pengajian, Imam Syafi'i boten ngangsalaken jenengan salat tahiyatul masjid. Langsung jagong mirengaken pengajian. Mirengaken ilmu. Boten angsal sampean salat tahiyatul masjid. Karena jagong ngurungaken ilmu luwih afdol dari alfu rakaah. 1000 rakaat ke kurang rakaat tok tahiyatul masjid. 1000 rakaat bandingannya. Oleh Imam Syafi'i. Niki zamane. Saniki zamane. Zaman orang bodoh berkoar-koar di media sosial. Seolah-olah dirinya orang alim, orang pinter agama. Rusak niki. Akbaru min alimin mutahaddik. Luwih gede kerusakannya daripada wong alim sing sombong mau. Ke wong bodoh sing ahli ibadah. Bahaya, berpotensi ditiru. Ana wong bodoh nganggone gamis imamahan wirid. Tirakat, Bu. Liyane pada melu napa mboten? Pada melu. Kowe ari ana wong bodoh ahli wirid, ahli ibadah,
tapi orang pernah ngaji, orang ngerti ngaji, iblis mlebu. Iblis mlebu akhirnya ngaku nabi. Lihat toh, wong-wong sing pada ngaku nabi. Kayak wong tirakat, wong bodoh tirakat. Ana sing tirakat nang Bogor nang villa, jarene oli wahyu. Belis sing teka dudu Jibril. Teka oli wahyu. Di sana ada baru lagi di mana namanya? Cianjur. Ada namanya Nabi Tateng. Nabi Tateng. Ada. Umatnya banyak. Kenapa? Tirakat, wirid, ibadah. Akeh ibadah, tapi bodoh. Wong awam, orang pernah ngaji, dudu ustad, dudu kiai. Umatnya akeh, sesat dan menyesatkan. Bahaya napa mboten? Ana nang Jawa Timur sing aku Syekh Abdul Qadir Jilani. Weh, reinkarnasi. Syekh Abdul Qadir Jilani Bu, ngaku Syekh Abdul Qadir Jilani luar biasa. Makanya polisi Indonesia ke luar biasa, nangkepi nabi, nangkepi ana sing ngaku malaikat ya ana. Ano ya? Ana, polisi nangkep malaikat. Luar biasa. Ini pengaruh apa? Pengaruh kebodohan. Bodoh tapi ahli ibadah. Akhirnya keminter. Bodoh niku sae, Bu, Pak. Tapi hari gelem ngaji. Tapi hari orang gelem ngaji namanya jahil murakkab. Kalau dalam ilmu usulul fiqh itu bodoh ana loro. Ada jahil basit, ada jahil murakkab. Jahil basit niki kula panjenengan sedaya, wong bodoh tapi gelem ngaji. Kula gelem ngaji maring wong dhuwure kula karena kula bodoh. Setiap wong niki mesti ana tingkat bodone. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Karena nang dhuwure aku mesti ana wong alim maning. Nang dhuwure wong alim niku ana wong alim maning, mesti niku. Niki bodoh sing wajar. Tapi ada jahil murakkab, bodoh kuadrat. Ngerti kuadrat sampean? Jadi wis bodoh keminter, ngerasa awak dewek pinter. Ini paling repot ngadepi wong kaya kiye. Kayak wong picek, orang ngerasa picek. Dituntun angel, Bu. Nuntun wong picek sing ora kerasa picek, angel. Ya. Mana tak apa arane? Tak tuntun, jare wong picek niki ora usah aku wis hafal dalan kiye. Bukan kejebur kali, ora wis hafal. Picek tapi orang ngerasa jebule kejebur kali. Ya, kejebur ya, sanjangan apa? Ya niat mandi nang kene. Kula niat adus nang kene. Repot napa mboten, Bu? Ki ana beli wong kaya kowe. Wonten sing keminter anak nang masyarakat niku wonten nang kampung-kampung. Ki ari ketemu wong kaya kiye jarane Al Imam Al Khalil Ibn Ahmad fatruku. Ketemu wong kados niki tinggal aja diladeni. Ya, tinggal aja dikancani. Angel ngadepi wong kaya kiye. Sampeyan mangan ati ngadepi wong kados niki. Fatruku. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Ari ketemu karo wong bodoh sing model kados niki, ma'assalama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja diladeni. Diladeni ora bakal nemu. Ora bakal ketemu sampean. Tukaran bae. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi sing pada rajin ngajine, terus hari ngaji aja dewekan tok, kok. Digawa kayak tanggane gawa kabeh. Ya. Ditotok omahe, ditotok, meneh bonceng aku yuk melu. Gawa ngaji. La an yahdiyaka rajulan wahidan, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan. Sampean bisa nggak wong siji ngaji nang tempat kayak gini ngaji siji bae. Khairun minad dunya wa ma fiha. Sampean oleh pahala ngluwihi dunia saseisine iki. Siji tok. Ya makanya panitia pengajian iki pahalanya paling akeh. Gawe wong hadir pengajian. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hamba-hamba Allah ingkang istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya saya mohon maaf ngomong lantur biasa. Saya mohon maaf sebanyak-banyaknya khususnya kepada Al-Ustaz Abdul Qadir bin Said Basalamah. Wabillahi taufiq wal hidayah.
والرضا والعناية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.